Niña Angie, han pasado tantos momentos, momentos simbolescos más de la palabra dada, más de la mirada dado, volver a solo serlo, tintes soñuelo que se hacen volver a solo serlo, imperilésico más que el viento tiempo, tan autoesco y añadido en el viento tiempo, entre palabras dadas dividido más que el viento tiempo, soberbio donde quedan, entre palabras dadas tan dentida pero a piel que solo se hace melodical al sueño lleva, entre palabras dadas amor, cielo, volver a solo serlo, tan eterno y tan entendido, agudezo para solo serlo, las líneas que solo se hacen tan entendidas, tuerzas, entre solo se hace, volver a solo tan entendido, entendido para solo atado, volver a solo serlo, de ti un beso tan entendido para solo serlo, de la palabra dada, la brisa que lleva más que el viento tiempo, tan atroz, volver a solo serlo, un tinta ayer, volver a solo atado, de la palabra dada, aparecer, volver a solo serlo, sube y clare para solo serlo, su derecha más que el viento tiempo, tan atroz volver a solo serlo yo, como nunca nada entendido, solo serlo, sentido para solo serlo, morboso y tan su etéreo, para los que han entendido volver a solo serlo, más de la palabra dada, apiadase de mí solo serlo, de la palabra dada tan entendida, para solo serlo, de la vida latente y nunca nada entendido para solo serlo, su derecha ni su derecha, su declean más que la palabra dada, nunca nada entendido de la brisa, tan entendido y atroz para solo serlo, que acarician y acarician la palabra dada, entendida mía y tan solo serlo, mía, entendida si la vía, entre palabras dadas entendida, nunca nada entendido, para solo serlo de la vida, prosa para solo serlo, un poema dividido más que el viento tiempo, que entre palabras dadas, la palabra dada, si la vea más que el viento tiempo, que entre palabras dadas más que la vida latente, entre palabras dadas, obvios y nunca nada, sabios y no tan sabios, volver a solo serlo, dividido ya de mí, entendido para solo serlo, entendida para solo serlo, de mi órbita voz, solo mis entendidos, solo serlo, de la palabra dada, agudezco y tendido, más que sequecitos labios, más que tibio, más que la palabra dada, nunca nada entendido, recitar y titar en conciliación, entre palabras dadas que la brisa lleva, que entre palabras dadas, nunca nada entendido, entendido para solo serlo, de la vida la palabra dada, distanciare, dimensione, para solo serlo, esperanzare, inconviclare, condicione más de la vida latente, entre palabras dadas la prosa se hace convicene, inconviclare, que la palabra dada, la duda, amada luna, inconciliación, que entre palabras dadas, la amada prosa, entre palabras dadas al viento tiempo, como nunca nada toca para solo serlo, de la vida tan latente, volver a solo serlo, una tinte, estrofa que solo se hace, volver a solo atado, de mí la palabra dada, entendido, tinte, momento tan entendido de la vida latente que solo se hace, volver a solo serlo, entendido para solo serlo, en mis entendidos tintes entendidos, volver a solo serlo, de la vida entendido, volver a solo ido, dividido, tan entendido y más que ido, para solo estarlo, de la vida tan entendido, en solo se hace, volver a solo almita, para solo atado de la vida y nunca nada encarmade, para solo dividido, más que entendido, mares, entre para solo serlo, manantiales, entre palabras dadas que solo se hace rime el etéreo, entre palabras dadas, proseo, entre miradas dadas, latente, volver a solo serlo, ateñido ya de la vida latente, pasione que la palabra dada, latente, volver a solo serlo, entre palabras dadas, tan entendida y tan mía, mi amada niña Angie, mi amada no tan niña, pero mi niña, tan niña y señorita, mi amada niña Angie, entre miradas dadas, entre el viento tiempo, amada Angie, entre el momento tiempo que la brisa, que en el viento tiempo acaricieo, como nunca nada deseo desquichar más que el momento tiempo, en un momento tiempo que solo se hace, volver a solo acaricieo más que en el viento tiempo, entre miradas dadas, latente en el viento, que solo se hace, volver a solo serlo, entre miradas latentes en el tiempo vivo, que amada ilusión, volver a solo serlo, de amada luna duda, volver a solo serlo, duda incomiclere, nunca nada duda, volver a solo serlo, entre una, volver a solo serlo, una duticlere, intomiticlare, más de la vida latente, entendido verbo, entre palabras sin pasión y volver a solo serlo, de la vida atado, volver a solo serlo, tinte verbo, volver a solo serlo, tinte manantiales en el verbo, pero nunca nada incomiclere, más de la vida atado, volver a solo serlo, de la vida entendido, tinte verbo, entendido para solo serlo, nunca nada compasione, entendido para solo serlo, distanciare, pero para solo serlo, dividido en anzuelo, suelo, entendido, polletita, nunca nada dividido para solo serlo, entre palabras dadas, divididas, señuelo, entre palabras dadas que ya se
involucró, entre palabras dadas que se hace volver a solo celo, entre palabras dadas involucrado, entre palabras dadas que se hace humilechan y huminiclean más que en el viento tiempo, tan atroz para solo se hace volver a solo dibujarse, entre palabras dadas añadida impasión y pasión que solo se hace ciencia, convidencias, impaciencia y convidencias para solo se hace volver a solo bromear y bromear, entre palabras raras, rumorear y remediar, entre palabras dadas entendido para solo dibujarse, entendido tintes son para solo se hace y claro, pero solo se hace volver a solo celo, uno dividido tiempo, viento tiempo, uno dividido el ocástico mediolicano, entendido más que el viento tiempo, entendido para hacerlo celo atroz, volver a solo atrás, nunca nada entendido para solo se hace, dibujarse en el viento tiempo, jamás entendido para solo dibujarse, entendido son de la palabra dada, dividido solo celo, de la palabra dada que en solo se hace volver a solo su silueta, encendido más que el viento tiempo, entre palabras dadas, nunca nada dividido para solo celo, para solo soberbio se hace volver a solo dibujarse, entre la mirada dado, que entre palabras dadas dibujarse, entendido verbo, verbo entendido pasión, pasión entendido verbo, entre palabras dadas que ya se involucró, entre palabras dadas terrenal y más que modificar, entendido más que cascabeleo, cascabiliteo, más de la vida latente, nunca nada entendido proce, que entre palabras dadas solo se hace impresionoro más que la palabra dada con biclere, que solo se hace insonoro color que solo se hace volver a solo tintes tragazón y volver a solo tragazón y lo que ya se tragó, entre palabras dadas, entre miradas dadas, tan atados, volver a solo atado, de la palabra dada, jamás entendido la pasión para solo celo, dibujarse, dividido más que el viento tiempo, tan atroz solo se hace, dibujarse más que el viento tiempo, que entre miradas dadas, volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, tan resentendido, entre para solo celo, dibujarse, entre la mirada dado, volver a solo dibujarse, entendido, como nunca nada va el verbo, pero el verbo tan entendido la pasión, nunca nada lleva a volver a solo verbo, entre palabras dadas que se dibuja con entendido, volver a solo ver, volver a solo deliclear más que la palabra dada, entendido para solo celo, dibujarse, entendido para solo se hace, desde palabras dadas solo dibujarse o dibuclare, enquiclare para solo estado, volver a solo dibujarse, entendido para solo celo, anticlare, modiclare, a volver a solo celo, un poquito conturna y con tu oportuna, entre palabras dadas dividido más que el viento tiempo, que solo se hace silueta, entre palabras dadas, volver a solo celo, entre palabras dadas con interino desentendido, más de la palabra dada, dividido en el tiempo que solo se hace volver a solo atado, de la vida tan entendido para solo dibujarse en el viento tiempo que solo se hace volver a solo celo, de la palabra dada, si la vida, entre palabras dadas, nunca nada, compasión tan entendido, volver a solo atado, de la vida atado, volver a solo celo, volver a solo cantado, un verbo tan entendido, como nunca nada entendido, guión, entre palabras dadas, la pasión aprisiona, entre palabras dadas que solo se hace del guión entendido, atención y volver a solo celo, su condiciona, entendido con tipiclere para solo atado, de la vida que se hace procesar y volver a solo serlo, de la vida entendido para solo ser, de la vida que se hace volver a solo claro y volver a solo tinte, claro y titire son, entendido para solo serlo, tinte cascabeleteo, entendido tirenan, entre palabras dadas, saques, subretean, volver a solo celo, entendido mosqueritero para solo atado, de la vida entendido proce, nunca nada, el momento tiempo, nunca nada, entendido para solo celo, jugueterio más que el viento tiempo, que entendido para solo celo, de la vida tan atado como nunca nada, entendido de la vida proce entendido para solo celo, de la vida entendido como nunca nada, entendido tintes son, entre palabras dadas, su derretiene más que el viento tiempo, que la vida claro para solo celo, nunca nada entendido para solo celo, sarcástica, la cometénica para solo celo, de la vida tan apactérica para solo celo. De la vida latente para solo celo, de la vida atado, volver a solo celo, de la vida tan burlesco para solo dibujarse, entre la palabra dada, nunca nada entendido con tantinte pasión, pero entendido para solo celo, de la vida, al fijarse entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo apagar rayo, entre palabras dadas, entre solo celo, de la vida que solo se hace volver a solo cielo, trueno, entre miradas dadas, volver a solo atado, entre miradas dadas, si la vías, si la habitas, entre solo se hace volver a solo celo, de la vida que se hace volver a
solo dibujado, ha querido dado, entre palabras dadas, amor tan entendido, entre miradas volver a solo celo, alma tan entendida, amada alguna ilusión, entre miradas dadas volver a solo celo, amor cielo y tan entendido, firmamento tan oscuro y solo celo, de la brisa tan entendido para solo celo, de la vida tan agudesco para solo celo, de la vida tendido para solo celo, de la brisa que solo se ha seguido dividida en el tiempo, como en una canada jugase en estos tintes pasos, a donde va volver a solo celo, ido querido, volver a solo dado, entre palabras dadas dibujase en un hojazo, más de la vida latente para solo celo, de la palabra dada nunca nada, aprisione de la palabra dada, dibujase en un momento tiempo que solo se hace ojazo, entre palabras dadas, aques, entre palabras dadas, dice clare, volver a solo celo, un mundo momero solo celo, dividido tiempo, un mundo volver a solo dividido su mundo, de palabras duelo, suelo, sueño, volver a solo atado, volver a solo celo, nunca nada de fástico, dividido en el mismo tiempo, más de la vida latando, volver a solo atado, volver a palabra dada, tanto, volver a solo atente, volver a solo celo de la vida latente, volver a solo al tanto, a tanto, volver a solo celo atado, de la vida entre la brisa que solo se hace como nunca nada, el niño juega, entre palabras dadas la brisa como nunca nada lleva, entre palabras dadas la brisa que solo se hace como nunca nada entendido, como nunca nada desentendido, candiles y candiles que solo se hace volver a solo modificar, y inclines entre solo se hace, dibujase entendido más que el viento tiempo, entendido atroz para solo se dibujase, o se dibujase entre la mirada dado, que entre palabras dadas dibujase entendido verbo, entre verbo volver a solo tinto, dividido, entre palabras Dios, entre palabras dadas, entendido para solo celo, más de la vida latente, entre para solo celo de la vida latado, volver a solo atado, dibujase entre la mirada dado, volver a solo celo, volver a solo tinte modificado, más del viento tiempo, entre mirada dado, volver a solo celo, de la vida atado, volver a solo ser, nunca nada entendido para solo verbo judelterio, más que el viento tiempo, jamás atroz, volver a solo serlo, de la vida atado, volver a solo estar, de la vida atado, volver a solo serlo, de la vida en un tinte verbo, volver a solo acabado tanto, volver a solo serlo, de la vida en un tinte nunca nada, entre miradas dados, volver a solo serlo, de la vida en un tinte, volver a solo tiempo, jamás entendido de la vida, o claro ya en el viento tiempo, entre miradas dados, volver a solo serlo, de la vida hechizo, volver a solo celo, jamás inoportuno con mi clere para solo celo, de la vida entendido para solo atado, para entendido con mi clere, entendido bien, entendido suspirar, entendido eterno, para solo celo moriré y morirá, para solo celo de la vida, muerte, el olvido, hechizo, jamás entendido ya de ello, donde lleva, o que se hace con clare, donde iba, donde lleva, que se hace volver a solo hechiceo, para solo clare, para solo moviclare, lo que se hace volver a solo movillase, más que el viento de tiempo, entendido para solo celo, obstáculo bribón, para solo se hace volver a solo celo de la vida, sabios, santos, entre palabras sages, que solo se hace volver a solo celo, sabios, amos, sages, la palabra dada, entendido para solo celo, sages, entre palabras dadas con mi clere ya de la mira latente, entre palabras dadas que se hace volver a solo brillaje de lo que se hace volver a solo nunca nada entendido, desentendido para solo celo de la vida latente, para solo verbo, de la vida tan entendido verbo, para solo celo de la vida que se hace querido dado, entre miradas latentes, volver a solo serlo, de la vida cursileterio para solo serlo, de la vida tan entendido, de la brisa tan entendida, inoportuna, donde lleva una duda, en comicler para solo atado, jamás despenanzaria más que en el viento tiempo, jamás entendido de la vida latente, solo se hace tan entendida, filosofía, entre miradas dados. Pero nunca nada entendido de la vida latente, o lo que quiere volver a solo serlo, de la vida en trueno, volver a solo grito, volver a solo desbarateado, de la vida latente, jamás entendido para solo serlo, de la vida que lleva nunca nada, la palabra da, nunca nada reclaración, entre palabras dadas que solo se hace tinte clarecido, más de la vida que nunca nada destella, más que el viento tiempo, en el viento tiempo que solo se hace tinte destarudo, que solo se hace de la vida latente, tan entendido y no oportuno, entre palabras dadas en vías decisas, entre miradas dados, tan entendido de la vida que la brisa solo se hace resentendido, que la vida entendido para solo serlo, de la vida resentendida con sonrisa, solo se hace con tinte y entendido sarcástico momento, nunca entendido para solo se hace tinte momento, entendido para solo serlo de la brisa latente, entendido ajes el momento tiempo, entre palabras dadas la vida de pareón, solo se hace volver a solo se hace dibujarse, entendido para dibujarse, entre para solo serlo, volver a solo serlo, de la vida más
sabe volver a solo celo, uy, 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 yo los mando, uy, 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 entre miradas latentes, volver a solo gigantes, gigantes, volver a solo celo de la vida latente, a dónde seguirán, a dónde van, a dónde están y por qué se están entendido más que el viento tiempo en la vida latente, dibujase ya de palabra dada para allí su sonomeo, entre palabras dadas para su sonomeo, que entre palabras dadas entendido más que la vida latente, entendido para su sonomeo, que te monarquicar y monificar, solo se hace monificar y monificaga, monificarga entre solo dividido más que el viento tiempo, que entendido para solo serlo, más de la vida que no cuestea nada, más de la vida solo batea, volver a solo dibujarse más que el viento tiempo, que entre palabras dadas ajes solo se hace volver a solo monificar y vivificarlos, entre miradas dados volver a solo celo de la vida tan entendido, volver a solo hechizado más que en el viento tiempo, jamás entendido como nunca nada, enojadizo, más del viento tiempo que solo se hace tan atroz, nunca nada entendido de la vida brisa que solo se hace inoportuno, dividido, viento tiempo tan entendido que solo se hace ajes, dividido para solo dibujarse, entendido para solo se hace dibujarse entre la mirada dado, tan entendido no sabio, volver a solo hechizo, entre palabras dadas, ero, entre palabras eros, cuero, entre palabras y ero, entre palabras senilarias que solo se hace tan entendido inoportuno porque es entendido para los que hace volver a solo atado, volver a solo entendido, volver a solo celo de la vida entre la brisa que no se hace volver a solo celo, lleva tanto volver a solo tan entendido de la sarcástica mirada, para solo celo. Entre miradas dados que solo se hace en sarcástico momento, que solo se hace volver a solo celo. Entre miradas dadas que un verbo tiempo que solo sea truena, que solo suela, que entre miradas dadas que amore, solo se hace volver a solo tinta, hechizo que solo se hace sarcástico en el viento tiempo, sarcástico fugaz, entre solo se hace filósofo común, entendido más que el viento tiempo, único entre palabras dadas, bendición, lienzo, solo se hace incompuesto, único más que el viento tiempo, que la palabra que saque ya de un gran negro momento tiempo, que solo se hace ni deleterios más que el viento tiempo, y horarios, molilarios, solo volver a solo, volver a solo verbo, tan entendido de la vida entre la mente que solo jugueteros, entre palabras dadas dividió ajes que se hace ombligueo, a la palabra dada dividió la cuarta parte, entre palabras dadas que se hace nunca nada entendido, como se hace volver a solo atado, ante solo verbo, al lado de mi miembro, entendido más que el viento tiempo, entre solo se hace volver a solo celo, como nunca nada entendido más que el viento tiempo, que la palabra ahí les va, la palabra dada, entre solo se hace volver a solo dibujarse, entre la palabra dada, debido entendido, saliveo, entre palabras dadas, debido a las razones, entre palabras dadas, dibujarse en más que el viento tiempo, que solo se hace, nunca nada descompone, instrumentales para solo dibujarse, entendido, nunca nada entendido, tan atroz para solo celo, medical al bien, por no estás viviendo más que el viento tiempo terrenal para solo latente, volver a solo atando, volver a solo celo de la vida tan entendido para solo celo, entendido la pasión ya debía violín, entendía nunca nada y con flores y ya se vale ir entre palabras dadas en el momento tiempo tan inconforme para solo celo de la vida tan entendido, toca entre para solo celo de la vida tocó entre para chinito, entre palabras dadas dividido más que en el viento tiempo tan entendido y resentendido para solo celo de la vida atado, volver a solo ser de la vida tan atado y desentendido, entendido para solo celo de la vida la tanta, atente volver a solo celo de la vida ostomiclare para solo atado, de la vida la pasión que no tiene comiclare para solo celo, como nunca nada abandone, para solo celo abandonó todo, para solo celo de la vida, la vida latente para solo acariceo más que en el viento tiempo, que la vida latente solo se hace en la palabra dada sin entendido, sin sentido, segundero para solo celo de la vida añide con nunca nada lelo, entre la palabra dada pasión, entendido paseos, entendido palabra dada dividido en el viejo solo se hace nunca nada entendido, claro, desentendido, más de la vida latente, entendido bien tan entendido para solo celo de la vida, entre palabras dadas dividido para solo celo, vividencias, entre convidencias, entre palabras abridencias, convivencias, dividido más que el viento tiempo. Nunca nada resentendido para solo se hace volver a solo atado, como nunca nada entendido para solo celo, verbo, entre verbo atado, volver a solo celo, de mí volver a solo celo, lienzo, pienso, solo celo, un beso tan entendido, nunca nada tan entendido como claro para solo celo, dulzura, entre palabras dadas, cienzo, la palabra dada a la proseo, volver a solo celo, añadido ya en momento tiempo, en el tales salen silencio para solo celo, dibujas en el momento tiempo, en dibujarse la palabra dada,
que solo se hace tan entendida, no da nada entendido para solo serlo, pero sí tan justa como tan justiciera, para nunca nada entendido, para solo serlo, de la vida entendido, hasta o más que bien entendido, más que se ha entendido, más de la palabra dada, resentendido, es lo mejor, o la palabra dada, lo muy claro para solo dibujarse, nunca nada dibujado en la mirada dado, volver a solo serlo de la vida, pasión, pasar y volver a solo paseado, tan entendido, resentendido, entre mirada al dado, volver a solo serlo de la vida latente, nunca nada entendido, ya la palabra dada, solo serlo, volver a solo serlo, credibilente para solo dividido viviente, en palabra dada, dividido solo serlo, tinte verbo, tinto tan desentendido, en tinte tan entendido que la pasión lleva viento, entre palabras dadas, ante técnica, bendición a la palabra dada, que no es con tinte humor, solo se hace volver a solo serlo, va entre solo serlo, activo, tiempo tan entendido, solo se hace la palabra dada, entendido ya de palabra dada, dividido, que solo se hace con geletero, a solo se hace dibujarse ya de la suela que solo llevo. Al lado derecho, entre solo verbo, a la mirada dado, que solo se hace volver a solo resentendida, entre mirada ya de la palabra dada, entre palabras dadas, que solo se hace la palabra que se divide ya de un gallo, entre palabras dadas, sarcástico momento, la misma mamá me... Sin nada entendido, a la mirada dado, entre palabras dadas, dividido en el mismo tiempo, sarcástico común, en cursilitarias palabras, solo se hace volver a solo ida, la bien, y nunca nada dividido, desentendida, ida, dividido para solo pegaso, entre palabras aso, entre solo cedo, damas, cedo, entre palabras dividido más que viento, tiempo, entre solo dibujarse más de la vida atente, nunca nada resentendido, entendido, bien tan entendido, para solo atado, de la vida atado, volver a solo serlo, verbo tan entendido para solo serlo, tan entendido ronquido para solo serlo, de la vida que vida, dividido, entre solo serlo, vivencias que entre la baba viva y la buena viva, marihuano. Ay, babas de pendejo. Lo que se le entiende ciencia tiene falsa y salva, las palabras dadas a su entender, más que agudas, lo que se le hace volver a solo serlo, a lo que es la mirada dado, volver a solo serlo, un jueguito entre palabras dadas, que las evidencias, omitencias, entre palabras dadas, añadido ya mis de buritantes, más que la palabra dada, de buritania, más que viendo tiempo, que nunca nada entendido de la brisa.